Так, Псалом 39, чтение Псалтира. Господи, помилуй. Терпя потерпех Господа, и внят ми, и услыша молитву мою. И возведе мя от рова страстей и от брения тины, и постави на камень нозе мои, и исправи стопы моя, и вложи во уста моя песнь нову, пение Богу нашему. Узрят мнози и убоятся, и уповают на Господа. Блажен муж, емуже еси имя Господне упование его, и не презрев суеты, и не наставления ложная. О многая сотворил еси Ты, Господи Боже мой, чудеса Твоя, и помышлением Твоим несть кто уподобится Тебе. Возвестих и глаголах: умножишася паче числа. Жертвы и приношения не восхотел еси, тело же свершил ми еси. Всесожжения и о гресе не взыскал еси. Тогда рех: се прииду в главизне книжней, писано есть о мне, еже сотворити волю Твою, Боже мой, восхотех, и закон Твой посреде чрева моего. Благовестих правду в церкви, лица еси устам моим не возбраню. Господи, Ты разумел еси правду Твою, не скрых в сердце моем истину Твою и спасение Твое рех. Не скрых милость Твою и истину Твою от сонма многа. Ты же, Господи, не удали щедрот Твоих от мене. Милость Твоя и истина Твоя вина да заступити мя, яко одержаша мя зла, имже несть числа. Постигоша мя беззакония моя, и не возмогох зрети. Умножишася паче влас главы моея, и сердце мое остави мя. Благоволи, Господи, избавити мя, Господи, во еже помощи ми вонмий. Да постыдятся и посрамятся вкупе ищущии душу мою взяти ею, да возвратятся вспять и постыдятся хотящии ми злая. Да приимут обестут свой глаголющии ми благоже. Благоже да возрадуются и возвеселятся о Тебе вси ищущии Тебе, Господи. Да рекут вину: да возвеличится Господь, любящии спасение Твое. Аз же нищ есмь и убог, Господь попечется о мне. Помощник мой и защититель мой еси Ты, Боже мой, не закосни. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь.